Fakafetaʻi ki he ʻEiki he momeniti fakaʻofoʻofa ko eni, pea tuku ai pē e lāngilangi mo e kolōlia, ke lāngilangiʻia pē hotau ʻOtua he ʻaho kotoa ʻetau moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko ia, fakaʻosi atu e kiʻi hiva ko ena ʻamanaki ke fakahoko ʻanenai, ka ko ia ai, ko e kiʻi hiva manatuʻi naʻa ku hiva atu he kamata pea naʻe teʻeki fakaʻosi. Ko au eni ko e vaivai, ka ko koe pē ʻa e mālohi, ko e moʻui ni ke fua kolosi, ke fakahaaʻi ʻeku ʻofa moʻoni. ʻIa au ʻe ʻEiki, ko koe pē hoku ivi, he ʻikai tuku e feʻauhi, ʻoku kei takamilo mai maʻu pē hoku fili, haofakiʻi ʻaki au hoʻo meesi. Ko ia tau hoko atu leva ki he polokalama hoko naʻa ku ʻoatu kimuʻa, te u talanoa ki he meʻa mamahi ʻa e ʻofa ʻi he ʻEiki. Ko ʻeku talanoa eni ʻi he meʻa naʻe hoko kiate au ʻi heʻeku moʻui. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻi he taimi lahi ʻoku ou talanoa ki ai. He ʻoku moʻoni, ʻoku meʻa mamahi ʻa e ʻofa lahi ʻi he ʻEiki. He taimi lahi ʻetau moʻui, ʻoku tau fepaki ai mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Pea anga ʻi heʻetau nofo fāmili, ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko pehē ʻi he ngaahi meʻa, ʻi he ngaahi fāmili kehekehe ʻi he māmani, ʻikai ke ngata pē ʻiate kitautolu kau Tonga, ka ʻoku hoko foki ki he ngaahi fāmili kehekehe ʻi he nofo māmani. Pea ko ia ai ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi fakatātā kiate koe. Ko e taimi lahi, ʻoku tau ongoʻi ʻi he taimi lahi ʻa e meʻa mamahi ʻa e ʻofa ʻi he ʻEiki. Te u fakatātā eni ki ha ngaahi faingataʻa kuo aʻusia ʻetau moʻui. Tautefito e anga ʻetau nofo ʻi he taimi lahi ʻi he nofo fakakāinga. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku hoko ʻikai ke te kei mafaʻamalava ʻo kātaki. Pea naʻa mo e taimi ʻoku te ʻalu ai ʻi he hala, ʻoku hoko ha faingataʻa, pea lea taʻetāuma ha taha kiate kita ʻi he hala, pe ha te fehālaaki, pe ʻoku te fakaʻuli, pe ha meʻa fehālaaki, pe ko ha ngaahi fakatuʻutāmaki. ʻOku lea taʻetāuma ha taha kiate kita, ka ko e meʻa faingataʻa ke te lomi hoto loto ke te puʻaki atu e ngaahi lea ʻoku ʻikai feʻunga ke fakatatau ki heʻene meʻa ʻoku fai mai. ʻOku ako mai ʻe he ʻEiki heni kiate kitautolu he taimi naʻa ne mamahi ai ʻi he kolosi. ʻO e mamahi heʻene fononga ʻi he fuʻu kolosi faingataʻa ʻo ʻene moʻui. ʻOku ne ako mai kiate kitautolu ʻi heʻetau fononga ke tau fua hono kolosi. Pea neongo ʻa hono faingataʻa, te tau mamahi, te tau tau mo e mamahi lahi ʻo e faingataʻa ʻo e moʻui ni. Ka ʻoku ne ako mai kiate kitautolu ke tau fua, fua fifo. Pea ko e meʻa ʻoku ou tui ai ʻa e kolosi ko ē ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui. Ko e taimi ka hoko ha faingataʻa pea u sio ki he kolosi ʻi hoku nima, pea u manatu ʻofa ki Kalevale. Ko e akoʻanga ia, ko e ʻosiʻanga ia ʻo ʻeku mamahi. Pea u pehē, ʻEiki, ta fua pē mo koe ʻa e kolosi ko eni. Pea u ʻasi foki he foʻi lea, ʻa ʻene foʻi lea ʻoku ʻasi he folofola, ʻoku ne hanga ʻo foaki mai kiate kitautolu, "Throw all the heavy burdens on me, and I give you rest." It is one of the most beautiful words that I've always think about it. Ko hai kitautolu ko e angahala, ke tau toe hanga ʻo ʻoatu ke toe lōfia hono faingataʻa. Pea neongo ia ko ʻene fuʻu hulu ia ʻene ʻofa, ʻoku ne tala mai, mai kiate au ʻa e haʻamonga ke fua ʻe au ka ke maʻu koe ʻa e fiemālie. He toki ʻofa ē, hulu pē ʻa ʻene fuʻu pehē fau. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ke toe ʻoatu ʻa e fuʻu faingataʻa lolotonga ʻene faingataʻaʻia ʻi he tōtuʻa ʻa e angahala ʻa e māmani. Ka ko e ʻOtua ia ʻo e ʻofa. Ko e ʻOtua fielau he naʻa ne liʻaki ʻa hēvani ka hāʻele mai ʻo pekia koeʻuhi ko koe mo au. I never see such a love. Ko e meʻa ia ʻoku ou tangi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui. Pea fakalaulauloto ai ʻeku ʻofa ki he ʻOtua. He toki ʻofa ʻeku hulu pē fau ʻo eʻa pē. Ko aʻu ē ki Hētesi, ke ne hāʻele mai ʻa e ʻOtua, ko ʻene hoko ʻa e ʻOtua. God in the midst of us. Ke hoko ia ko e kakano. Tupu tangata ia Sēsū Kalaisi. Ke hoko ia ko hotau moʻuiʻanga. Such a love. Such a love. Kapau te ke nofo fakakaukau, he ko e mamahi e meʻa ko e ʻofa. Ko e meʻa ia naʻa ku ʻuhinga ki ai, ko e meʻa mamahi e meʻa ko e ʻofa. ʻE ʻEiki. Taimi lahi ʻoku ke fepaki ai mo ha faingataʻa ʻi he nofo māmani. Fakakaukauloto. He toki ʻofa ʻena ʻe hulu pē ʻa e ʻa. Naʻe liʻaki ʻa hono fuʻu palataisi. Ka hāʻele mai ʻo pekia koeʻuhi ko koe mo au, ko e angahala. He toki ʻofa ē. Ko e meʻa mamahi, ko e ʻofa. Ko ia ai, ʻoku mau ʻofa lahi kiate koe, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Pea neongo e faingataʻa e fononga ʻi māmani, tau ʻukuma pē. Tau mamahi pē. Ka tau ʻofa ʻi he ʻEiki. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, ʻoua naʻa ke liʻaki ʻa e ʻEiki. He ko e ʻEiki ko ia ia te tau aʻu ai ki he puleʻanga, te tau toe fetaulaki pea tau pā he ʻEiki, pea tau fiefia, haleluia, he ʻEiki. He ko ia pē hotau Fakamoʻui. Te u talanoa atu ki he meʻa ko eni. Ko e ngaahi taʻu atu he ʻoku kei siʻisiʻi ange. Naʻa ku ongoʻi e taimi lahi ʻa ʻeku mavahe mei he ʻEiki. Pea he taimi naʻa ku liliu mai ai ke foki ʻo ʻofa ʻi he ʻEiki, pea fakakaukau he ʻalu holo ʻeku tangataʻeiki ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga, haʻu mai ki he fonua ni, ʻene fakamafola lotu. Pea fakakaukau maʻu pē ki heʻene talamai kiate au, liliu, liliu kei taimi, telia e afi kakaha ʻo heli. ʻOku ou ʻofa eni kiate koe, ke ke liliu kei taimi. He naʻa ku haʻu ki he fonua ni, ʻave e kakai ʻo kumi ngāue, haʻu he ka taʻe visa. Pea ka ʻita mai ha taha, ʻalu fakahū kinautolu ngāue. Ka ʻita mai ha taha ʻoku ou hanga ʻo leaʻi taʻetau. Naʻe pehē ʻeku tōʻonga, naʻe tapu ange mo kimoutolu, naʻa ku ʻulungaanga tapu ange mo kimoutolu. Taʻetau, taʻetau. Pea naʻe fefine naʻe ʻi ai ha taha. Naʻa ku manatuʻi ko e Mauli. Haʻu, pea ne hanga ʻo talamai kiate au, ʻoku ou ʻilo hoʻo meʻa fai, hoʻo fakahū e kakai ʻo ngāue. Pea lolotonga pē ʻeku haʻu he taimi puti ko ia, hangatonu mai e toʻo foʻi panatolo, naʻa ku ngāue fā he taimi ko ia. Inu ʻeku foʻi ʻakau panatolo, ʻuhinga ko e teu e ngāue taha, toe ngāue uike ni. ʻOsi toe ngāue efiafi, pongipongi toe lele ngāue efiafi, falemahaki Middlemore. Ka ʻoku ou felāngaaki hoku sino, taimi ko ē naʻe kei toko taha pē e kiʻi pēpī he taimi ko ia. ʻAmanaki ke folo ʻeku foʻi ʻakau, hangatonu mai e Mauli ʻo huaʻi ʻeku foʻi ʻakau. ʻIteʻita pē ʻiate au, pea ko e hā e meʻa naʻe ʻiteʻita ʻiate au. Pea faʻa mau talanoa pē he foʻi mo e finemātuʻa Tonga, talamai kiate au, ʻilo e kakai ʻoku ou ō mai ʻo fakahū ki he ngāue e kakai taʻenofo. Ko ʻene ʻosi pē ʻene hanga huaʻi, ka u laka atu ʻo ʻai e foʻi lea finemotuʻa pea u hanga ʻo tala atu e hā mo e hā pea ʻosi pē ko ia. Tapu ange mo kimoutolu. Kaikai laʻi hono kapeʻi, tapu ange mo ʻetau fanongo. ʻOua te ke holi koe ʻo pehē ko homou fonua eni, fonua eni ʻa e ʻOtua. Faʻiteliha pē ʻa māmani ʻo ʻomai ki he fonua ko eni. Pea nau maʻu ngāue, ngāue maʻa ʻenau moʻui ke tokoni ki heʻenau ngaahi fāmili masiva. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo fonua, ko e fonua eni ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻano lea ia ʻe Mauli he ʻaho ko ia. ʻOku ou tala atu naʻe mei tuli ai pē mo au ʻi he ngāue. Pea ʻoku ou tala atu, naʻe tokolahi ʻaupito e kau ngāue naʻa ku fakahū ki he ngāue. Pea ko ia ai, ko e anga ia he kuohili mo e ʻoho ʻa e tēvolo. Ka ko eni ʻoku ou tala atu, kuo foki ʻeku moʻui ʻo ʻofa ʻEiki. Pea ka ai ha ngaahi meʻa tōʻonga moʻui ʻe hoko mai kiate au ʻi he māmani, taimi lahi ʻoku ou lava ʻo ma kātaki. He ʻoku ou fakakaukau ko e meʻa mamahi ʻa e ʻofa ʻEiki. Ke te folo e mahi mo e kona. He ko e ʻEiki pē ʻa hoku fakamoʻui. Ko e hā e meʻa ʻoku ou lau ai ʻaho kotoa, ʻoku ou ʻofa ʻiate koe ʻEiki, ʻoku ou ʻofa ʻiate koe ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui, pea u fai ʻa e meʻa kehe. Ko e meʻa mamahi ʻa e ʻofa ʻEiki. Te te ʻūkuma. Fua e faingataʻa, pea neongo ʻene faingataʻa ki heʻeku moʻui, ka naʻa ku feinga pē ke folo. Pea ʻoku ou fiefia he ngaahi taimi lahi ʻo ʻeku moʻui, ʻoku lava ke ma kātaki, ke folo e ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai he moʻui. Koeʻuhi pē he ʻoku ou ʻofa ho ʻEiki. Neongo e meʻa mamahi ʻa e ʻofa he ʻEiki, ka te kātaki, ʻūkuma, heʻikai ke lea mai ha taha, kape mai ha taha, hūfanga he fakatapu, te te mafohi ai hoto tafaʻaki ko ē mo ē, pe mavau ai ʻo fetotoʻi, hūfanga he fakatapu. Ka lea mai ha taha, folo. Folo he ko e ʻEiki. Kātaki he ko e ʻEiki. He naʻe tautau he kolosi ʻi Kalevale ʻo mamahi mo pekia ai ʻo fakaʻofa. Kēnesi fetotoʻi naʻa tau sio kotoa pē ʻi he polokalama ʻo e Passion of Christ. Naʻe aʻu fetafetafei ʻi he taʻataʻa ʻi he toto, tapu ange mo ʻEne ʻAfio ko e fuʻu ʻOtua ē. ʻO hai tū mo ia. Hāʻele mai ʻo mamahi pea pekia. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa ʻiate koe mo au ko e angahala. E meʻa mamahi ʻa e ʻofa ʻEiki. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he ʻoku ou laumālie he taimi lahi ʻeku moʻui, ʻoku ou fepaki mo e ngaahi kakai tokolahi ʻoku ou ngāue mo nautolu, ʻomai faʻahinga ke taaʻi au. Taaʻi au heni. Ka u fakafetaʻi. Ko e meʻa mamahi ko e ʻofa ʻEiki. Ke u kātaki pea u ʻūkuma he faingataʻa. Neongo ʻeku tokoni ngaahi ngāue kiate kinautolu ke lava ʻenau pepa. ʻOsi pē ʻenau ō mai ʻo nofo mo au, mai mau nofo, feingaʻi ʻenau pepa. Ka nau toe ō mai pē ke taaʻi au ʻi he lolotonga ʻemau nofo, ʻeku ō mai ke nau mau nofo. Pea ko ia ko e kātaki. Kuo nau inu e melie, kuo nau nofo fonua he fonua ni. Pea ʻoku ou kātaki. Ko e ʻuhinga, he ko e meʻa mamahi ʻeku ʻofa ʻi he ʻEiki. Ko ia ia hoku ʻosiʻosingamālie. Ko ia hoku ʻofaʻanga. Pea te u mate pē ʻi he ʻEiki. Te u ʻofa ki he ʻEiki ke mahino ʻeku lea he ʻaho kotoa mo ʻeku palōmesi. ʻOku ou mate ʻofa ʻiate koe ʻEiki. He ko koe pē hoku ʻofaʻanga fika ʻuluaki ʻo taʻengata pea taʻengata. Heʻikai toe ʻi ai ha taha te ne fakauaʻi ʻofa ʻiate koe. He ko koe hoku ʻosiʻosingamālie. Pea te u ʻofa ʻiate koe. ʻO laka ki hoku husepāniti, ʻo laka ki heʻeku fānau, ʻo laka ki heʻeku fanga mokopuna. Naʻa mo ʻeku ongo mātuʻa naʻa na fanauʻi mai au ki he māmani ke niti au ki he manava ʻo ʻeku faʻē. Te u kei ʻofa pē ʻo fika ʻuluaki ʻiate koe ʻe ʻOtua, ko ʻeku Tamai mo ʻaloʻofaʻanga, naʻa ke foaki ke pekia mo mamahi ko e ʻuhinga ko au. Ko ia ai, tau ako ʻetau moʻui ke tau ʻofa, pea tau mamahi he ʻofa he ʻEiki. Ko ia, share atu e kiʻi polokalama. Sorry. Tulou. Pea ke vahevahe atu mo ho ngaahi kāinga ʻoku ke fiemaʻu ke ʻofa, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻikai ʻulungaanga lelei. Naʻa ku sio he Facebook ʻa e ʻulungaanga taʻetaau ʻi he YouTube. Mo e taʻehuni, mo e ngaahi ʻulungaanga palakū faufu. Tapu ange. Fakalielia ʻa e kau Tonga ʻi he ʻulungaanga ʻa e kape ki he fāmili mo e fāmili, ʻa e kape ʻa e fāmili ki he fāmili. Pea u ongoʻi ai ʻeku tangi mamahi he ʻofa he ʻEiki. Haʻi ke nau nofo ʻo lea ki heʻenau kāinga. Ko ʻenau pehē mai ʻa e ʻEiki he folofola. Ko e folofola ena ʻa e ʻEiki Sēsū naʻa ne pehē mai, ko e meʻa ʻoku ke fai ki he tokotaha ko ē, ko e fai kiate hoʻo ʻofa ki ho kāinga. Love one another as I have loved you. Ko hoʻo fai ki he tokotaha ko ē hoʻo ʻofa, ko hoʻo ʻofa ia kiate au. Pea ʻoku ongoʻi mamahi hoku loto, taimi ʻoku ou sio ki ha taha ʻoku taukape, tapu ange mo ʻetau fanongo. Pe kape ki hono kāinga, kape ki ha fefine, kape ki he, ʻikai ke tau pē fakavahavahaʻa pē ko ia. ʻOku mamahi hoku loto he ʻofa ki he ʻEiki. Fakaʻamu ke haʻu e ʻEiki. Ko e ʻaho ʻo ʻene fakamaau naʻa ne talanoa ki ai ʻi he meʻa ka hoko. ʻA e afi kakaha mo ʻeku sio vīsone ki he ʻaho fakamui. ʻA e fakaʻofa. Ko e meʻa ʻoku ui ko e tangi mo e fenga ʻi taki ʻa e nifo. Meʻa mamahi. ʻEku ʻofa ʻi he ʻEiki. Kātaki, fua e kolosi, pea ke fakahā kiate ia, ko koe pē, ko koe pē, ko koe pē hoku mālohinga. He ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne fakauouaʻi. Ko e mālohinga, ko e ʻEiki pē, ko e ʻOtua pē, mo hono ʻaloʻofa, ko hotau mālohinga ia. ʻOfa atu, pea ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Manatuʻi, fakaafeʻi mai ho ngaahi fāmili, share polokalama, pea ke toe ʻomi kinautolu ke tau kaungā fononga mo tau ʻofa ʻi he ʻEiki. He ko ia pē hotau ʻofaʻanga te tau aʻusia e puleʻanga ʻo hēvani. Mālō, fakafetaʻi ʻEiki he mōmeniti. ʻOfa lahi atu kia moutolu ʻoku mou meʻa mai he polokalama, pea ke tau feʻao pē. He ko ia pē ʻa hotau ʻofaʻanga ʻe tau aʻusia ai ʻa e fuʻu puleʻanga ʻo hēvani. Mālō, ka mou meʻa ā.